Paul Valéry. La fileuse. Assise, la fileuse au bleu de la croisée où le jardin mélodieux se dodeline, le rouet ancien qui ronfle la grisée. Lasse, ayant bu l'azur de filer la câline chevelure, à ses doigts si faibles et vasives, elle songe et sa tête petite s'incline. Un arbuste et l'air pur font une source vive qui, suspendue au jour, délicieuse, arrose de ses pertes de fleurs le jardin de l'oisive. Une tige, où le vent vagabond se repose, courbe le salut vain de sa grâce étoilée, dédiant magnifique au vieux roué sa rose. Mais la dormeuse file une laine isolée. Mystérieusement, l'ombre frêle se tresse au fil de ses doigts longs et qui dorment filés. Le songe se dévide avec une paresse angélique et sans cesse, au doux fuseau crédule, la chevelure ondule au gré de la caresse. Derrière tant de fleurs, l'azur se dissimule, fileuse de feuillage et de lumière sainte. Tout le ciel vert se meurt, le dernier arbre brûle. Ta sœur, la grande rose où sourit une sainte, parfume ton front vague au vent de son haleine innocente. Et tu crois languir. Tu es éteinte au bleu de la croisée où tu filais ta laine.